गजब टू भी बाज आदमी Guys, waka saka dia lakay tinto ko kay lakay yesterday lakay tinto kay lakay Rose Day. ये वो क्या मैं Valentine Day Rose Day. Shito मैं kay tinto ko kay Michael ये pa kim ko ka to pa girlfriend boyfriend ये pa kim mo kay to pa sa ka te na pa. Isi tu ma kya mo ka pa. Iti ko nya pa kay tin mo kay lo tin ba ka iti sumo ये pa Happy Rose Day. ये pa kay wa ka sa ba ka ma pa kya pa. Valentine Day la ba chuma ko pa. Ni chuma ka? Ju ko? Ye ba? Ye mo? Ye ba ja ko